jugando un fútbol maravilloso. Todos estamos muy ilusionados con ellos y bueno, solo pues que vayan con pies de plomo. Al final una competición como un mundial pues es muy complicada, todos van a muerte y hay muchísima igualdad, ¿no? Entonces, bueno, a nosotros el primer partido ya ahí nos dimos cuenta de cómo iba todo y a partir de ahí, bueno, tuvimos la suerte de ir cogiendo confianza poco a poco y aún así hubo momentos en muchos partidos en los que la balanza podía haber ido de cualquier lado, ¿no? O Rodri, o en fin, que son jugadores que en esa posición son más que un jugador, hacen mover un equipo.